Хадижа къызын пайхаммарны уьюне йиберген. Оьзлер айрылгъан. Гьали бу ислам динни башында капир буса да эри бусурман къатынгишиге яшамагъа ярай эди. Гьали пайхаммарны къызлары йимик дагъы бек артыкъ тарбиялангъан адам боламы? Шончакъы да асил тарбия булан тарбиялангъан буса да, шолай гелинлер тарыкъ тюгюл эди динни душманларына. Гюнагьсыз, негьакъ болуп боламы деп, муна гюнагьсыз деп адамланы нечакъы яхшы буса да, нечакъы асил тарбия буса да, айрылып да бола адамлар. Бирдагъы къызы Фатимат Загьра, о гиччи эди дагъы, гьали асабагъа барды, дагъы эрге бармады. Бирдагъы бир къызы бар эди, Зайнап деп, эрде Абил Ас деген гиши, муна шу гьали мен ачгъан хабар. Буну къатыны эди Зайнап деген къызы. Муну да адамлары, бу эрни адамлары бек гьаракат этген пайхаммарны къызындан айырып. Дини башгъа, къызы да тарыкъ тюгюл, олар да дав этген. Болса да бу Абил Ас да, Зайнап да бир-бирин бек сюе болгъан дей. Бу Абил Ас деген капир буса да, асил къылыкълы адам болгъан бу. Бу айрылмагъан къызындан, пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан. Гьали къарайгъыз хабарына, муну мавлетге къыйышагъан ерин ахырда айтарман.